Lanetlenmiş bir şehir, kadim bir kral ve medeniyetin beşiği bir uygarlık vardı. Hiç düşündün mü? Hattiler aslında kimdi? Hititler henüz tarih sahnesine çıkmadan önce Orta Doğu'da Hatti adı verilen başka bir dünya vardı. O dünyanın içinde farklı şehirler yükselir, her biri kendi krallarının gölgesinde büyür, güç, toprak ve üstünlük için birbirleriyle mücadele ederlerdi. Bu mücadelenin içinde giderek güçlenen merkezlerden biri Kuşara olmuştu. Kuşara kralı Pitana, ardından oğlu Anitta Anadolu'daki dengeleri değiştirmeye başlamışlardı. Kuşara'nın gücü arttıkça çevresindeki şehirler de birer birer bu mücadelenin içine çekiliyordu. Sonunda sıra Hatti dünyasının önemli şehirlerinden Hattuş'a geldi. Anitta'nın ordusu şehrin üzerine yürüdü. Halk kıtlıkla boğuşurken Anitta gece harekete geçti. En sonunda Hattuş düşmüştü. Anitta için Hattuş'u ele geçirmek yetmemişti. Şehrin bir daha eski gücüne kavuşmasını istemiyordu. Hatta gelecekte buraya yeniden yerleşecek olan kralları bile lanetledi. Göğün fırtına tanrısı Taru'dan onları cezalandırmasını istedi. Hattuş'un hikayesi sona ermiş gibiydi ama beklenen olmadı. Lanet tutmadı. Birkaç kuşak sonra Hattuş yeniden yükseldi. Artık adı Hattuşa'ydı ve Hititlerin merkeziydi. Üstelik yeni kral Anitta'nın lanetine meydan okurcasına Hattuşili adını taşıyordu. Hattuşili yani Hattuş Haçlı demekti. Yeni devlet yükselirken eski dünyanın adı silinmemişti. Hititler yönettikleri ülkeye Hatti ülkesi demeye devam etti. Üstelik yalnızca adı değil Hatti tanrıları, kutsal gelenekleri ve Hattice'de yeni dünyanın içinde yaşamayı sürdürdü. Yüzyıllar sonra bile Hitit rahipleri bazı kutsal törenlerde Hattice sözler söylüyordu. Ez cümle o eski dünyanın izleri bugün hala Çorum'un topraklarında duruyor. Alacayük'te Hattuşa'da altın ve gümüş eşyalar, güneş pursları, geyik ve boğa heykelleri Hattilerden bugüne ulaşan sessiz tanıklar gibi karşımıza çıkıyor. Evet, sıradaki videoda Hattilerin mirası üzerine kurulan Hititler var. Kaçırmamak için kanala abone olmayı sakın unutma.